Oke teman-teman, kita unboxing ya keyboard mechanical NKY. Oke, kita buka. Udah aku buka pakai cutter tadi guys, jadi kita buka ya. Oke, ini adalah yang terbaru buatan Indonesia, ini asli. Dan ini adalah bonus-bonusnya ya, ada bonus foldernya untuk buka keyboard yang itu untuk mengganti. Oke, kita di sini ada banyak, kita coba ya. Oke. Susah. Susah. Oh, harus ke dalam sedikit. Oke, tarik. Oke, gitu aja, gampang kok. Gampang kali bah. Kita pasang ya. Kita coba pasang. Oke, easy. Gampang kali. Terlepas aja ini. Oke, kita coba lagi cabut. Iya, gampang. Dan ini adalah buku petunjuknya, penggunanya nomor 1 ada volume.